Aba pun nang tongthokjak ta, beraina hinwi khe tongthokjago bo. Hwnkhe nai tongni paithak jora chwng bo jaga thang. Hai, hwnkhe chwng tabuk bo jaga phai sokbaikha. Bye, thalai sinai, thalai sinai, thalai sinai, thalai sinai. Tiking tada. 10 taka ang se pai tongmai ang tabuk, bo nana rwma se rwma de. Tam narwk. Pula, 9ta bai tong bur swnane. 9ta bai tong bur swnane. Bat, bat. Buma wngkha hinkhe bwsani bo songnani, niji chana bo songnani, nai ta. Bwrwswk khai ba thang, bwrwswk khai se. Tanglai ko. Belai kheno lengkha tamni tini. Bupha bo nogo kwrwi bwla tini. Kisa kam nangwi baire ongkhorjak hwnba saichungma saichungma pailaiya. Tak se phaio hwnba tak bupha songmai thwnglai tongo, yang khe ang mami songwi tongo. Mami songo hwnkhe tei chana rwjak. Balting daga nai daga do. Yang gari kanai kao. Nokni hangama wngjak. Borok tini bujak bai sinai. Belai bai kha. Finally guys, mwkhwtwng tam tam tongnai tongmani. Mo bana kopi. Agoi bana kopi bo. Phul kopi. Da songma chano. Khaklo tongo. Yang moso. Swtwi. Khamka, tomato, lubia, alu. Tam chajakma sami. Tebo hinkhe bada kopi, tomato, phantok, kaskola thaisa khe songna nai tongo. Hinkhe norok bahai khe omorok hai khe sa rabra hai khe chana ta. Hinkhe norok bahai khe thok comment khe sari ang omo hai khe chai na waisa chaya kho. Hinkhe chai na tra. Yang to mai khe to kholo biri ka yang chana rok tongkho. Ye tabuk songsinai. Finally guys, hwnkhe iko ani mui ready wngkha, 50% no munkha. Hwnkhe yango tabuk kholop rigrana kho tabuk, hinkhe ani bwsano charinani bagwi, songnani bagwi, sorry, songna pho gura khainani nai tongo mixture o. Naigiri, naigiri, naigiri. Ani mixture ni tongmung naigiri do, bwswk khe sitra kha. Huji balok suka, waisani aro sitra wng tongmaikha. De, omo haino pailaiya, songdi, chadi, bwsano charidi, bwsano thukuridi, bwsano bamdi, bwsano naidi. Chana jora kwrwi, thuna jora kwrwi, ekdom muktwrwi bo phaisukha do. Tini phungo da tini ma bwchakha bwla. Tabuk tongna do ang ani papa no night ni mai charina nai tongo ta horni. Tei eko gura khai chariwi tongma hinkhe o jaga kwbangma no tongo. Ke tei tamsa saso baby no tam tam chari kisa kong se yang nai bwsala miring mani yang korok tangna hinwi tong bupha bai bamjak. Sailap kwrwi homayo miring mani. Kuli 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 kam ebrum nan ta haijaro kam ebrum nani. Kam ebrum nan ta haije. Hai, papa. Good morning. Bachawi se thwng tokhan babu khai. 6:30 siko. Bini dada ni gari bai, bini dada mela thangphuru paitumani, oh, Durga Puja thangphuru paitumani ang ko. Paitumani, bini dada ni gari bai thwng tongo. Ble, pan babu ringkha. Ringkha, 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 ringkha. Ringle belai ringsu, iko yakung tongwi kha tai ngo. Jotong kobong rima toni o, jotong kobong rima toni o. Nong behal ekdom ligilai. Langsung bisina bo ongkoi thebwi. Tei ang bwchoi. Bwkha simi suini hako kisa ti kuni brush brush rok khai jeko. Hingke hamon da bupha hingke to rubber an thaka. Tabuk hingke chwng iko bwsa bai kini. Maming to bupha bai kisa ma songnai, bwsa bai to songmaya rok oi kitsa pan tongya. Ang kwrwi hingke tongya ta. Hingke no chwng saka no khore bakhlaina naio. Nong bwrwi omo hai wng sari. Kisa phano buini khe baksa baksa rok oi rok tong phung khe asani buma mami rok songman po. Ani mo bai kha o maro. Nwng ya khai kwlai tong ha bupha bai si hinjak sinai. Tamni hinkhe 1 second phano thik tong ya. Aska mirik. Hai tong re bote hamlang liya. Ehe ehe ang kuchuk tokha. Ke nai tini kwrwngwi tongni tini ani video bai paithak jora khai friends song. Hi guys, jotono no dupor kaham hinai. Tabuk dupor no wngwi tongkha. Hwnkhe Kisa chini bol wngkha ta yong tanmani, hinkhe bobo bwrwichwk borok bwla, hinkhe bwswk le borok kai mana ba, hinkhe miya ang rwkai rikha kisa, hinkhe tabuk bini baba bo rubber thumwi akoni siduk khaibai akoni cheraini haka, hinkhe bo tabuk kisa somoi mano, hinkhe ba kisa bono help khai rwkai riwano hinwi ang ta rwkano phaijak, hinwi nono phunukgano boma hai borok rubber bedek se heleng heleng no, hinkhe aswk to kam kwrak rok khai manya. Bui hai poja kotor kotor twi manya. Ani mote ang je paima swk ang twi nai ta. Hinkhe abono tabuk norokno kisa ang ani kam khaima rokno phunuknai bahai khe khai. Hinkhe abono norok kwrwngwi tongdi paithak jora tini ani video bai dolok. Hinkhe tabuk hinkhe sokbaijak jaga ono. Hinkhe mo hinkhe eko miya o jaga berajak, o jaga burung burung berajak, amo jotono. Ongko omo jotono o jaga ni rwka bai khe ta, hinkhe tabuk hinkhe eko oro eko berajak tong ta pharan ton bai khe ta, hinkhe mono ang rwkai risuano. Hinkhe ang to saisingo phungo rwkana hwnwi rwkai male yong rwka kha o dek, hinkhe o jaga ni rok pai rikha. Hinkhe aboni bagwi no tabuk hinkhe ang mono rwkaui pai ri risinai, oro to bisi kwrwi just phakni hinkhe paiyano, hinkhe phakni khai mo jal bai buduk khaui rwkai risinai ta. Hinkhe kwrwngwi tongnai tini ani video bai. Klai thanani hinkhe to kama khainai obo sri hai ra. Tamsa. Family kha ka hinkhe omo hai khe no ma tonglainai. Gas to tongo, gas bai maming songmano hai phano machine jora phai tongkha tabuk to. Hinkhe twi kutung no muthungwi tukunani nango. Hinkhe omo haini bagwi. Hinkhe nogo waisa waisa program rok wngkha hinkha hinkhe bolok ni samung nangya de ba hinkhe aboni bagwi no bolok belai no important nangmani ta. Hinkhe baksa baksa hino gas rok tongwi tahani bol hinwi. Bol onek jaga kam nango hai se. Chwng bol bai se sob kisu. Aboni bagwi no. Hinkhe norok kwrwngwi tongdi. Ang bo phak khabai kha hinkhe norokno phunukgano. Oh my God. Lengo. Ani poja khajak. Hinkhe, guys, ko poja mo hai khe ma twi ta. Bokhorok rujuliya. Bokhorok rok suna bejal ni. Hinkhe, mo hai khe majaro bere. Aswk bai se si lakma khaithaka kolom twi thai. Ma kam khaithanani bui hai bolok phalchana nangkha hwnkhe. Abo to jotono jan jani jagao kwlaikha hinkhe ma khainai. Chwng chana se kwrwi hinkhe chwng bahai khe chwng khai tongwi yongna bahai de ba ma khainai no. Abono jotono jan jaga, jotono jan jan jaga safe, jotono jan jaga kaham. Abono tei phaksa kwlai rina leha. Norok mo bwthaino sida sini kisa comment khe sabaidi. Mo wngkha tokha thaisum naidi. Saka twi hinkhe bwswk kwchwng kaham ekdom chaya bo chathotok thoya bo thokthotok hai wngwi tongya da. E omo haino baksa baksa borok rok nwng bai hinkhe saka saka kaham wngwi tongnai. Tei uklogo hwnkhe nini bagwi hamya sanai. Omo hai borok rok kwbangma no tongo. Hinkhe baksa baksa borok rok nini saka twi bo ma hai khe kaham khe lai thangman omo try khainai. Khe aboni bagwino je borok nini kosto no bujiya, nini problem no bujiya, o borok bai hakchal kai tongdi hinkhe iko. Bisingo hwnkhe ang nongno phunukgwn, bisingo hwnkhe naidi iko. Bwswk kosom. Hera, mono hino tokha thaisum. Hi guys, jotono no good evening. Tabuk hwnkhe sanja, sorry, sanja, sarik jorao berainani kisa ongkhorlainai hinwi papa song bai ready wnglaijak, tabuk hwnkhe ongkhorlaisinai chwng. A papu nwng khe tongthokjak da, beraina hwnkhe tongthokjago bo hwnkhe nai tongni paithak jora chwng bo jaga thang. Hai, hwnkhe chwng tabuk bo jaga phai sokbaikha. Babu mwnwi jik, ei, ei, tam naisik naisik. Ei, papa, ei, papa naisik de. Hei hinde. Oi, oi, baba, baba, eko yang hari ka. Aro nang jaman berai kha hingke pura. Chwng bo jaga phaijak. Tabuk hingke chwng thalai sinani mirik suka mo or tongwi lab kwrwi kha mo bai. Mirik suka hingke chwng thalai sinai, thalai sinai, thalai sinai, thalai sinai, thalai sinai. Tiking tada.